dat ass vläicht eng gutt Geleeënheet, fir e Sujet an Erënnerung ze ruffen, deen awer all Parteien ëmmer erëm uschwätzen, en ass all beschäftegt, dat ass d'Trennung vun de Mandater. Well mir hunn e super Waljor, mir wëssen, mir hu lo Gemengewalen den 11 Juni, mir hunn dann am Oktober Chamberwalen, eng Geleeënheet wéi um Tablett presentéiert, fir dat ëmzesetzen, wat all Gemeng am Laf vun der, pardon, all Partei am Laf vun der Zäit ëmmer erëm betount a versprécht, wéi wichteg et ass, déi eng Mandater vun deenen aneren ze trennen. Maja, merci. A mir hunn och gesinn, wéi gesot, net nëmmen dat d'Parteien alleguer, souwäit ech weess, mir hunn dat e bësschen nogelies, an deenen engen oder anere Programmer de Prinzip ëmmer erëm betount hunn, mee och am Regierungsaccord vun 2013, mir hunn och hei zitéiert an dëser Resolutioun, och 2018, et ass souguer e genauen Zäitplang dann ugekënnegt, wéini d'Regierung sech da wëll där Saach endlech unhuelen. An do steet am Accord de coalition, Après l'adoption de la nouvelle Constitution an esou weider maache mer dat dann. Da këmmere sech d'Regierungsparteien, an et ass zwar elo net zu der Freed vun der adr, mee et ass nun emol eng Tatsaach, datt déi nei Constitutioun adoptéiert ass. An hu mer geduecht, dat ass den Abléck fir den Thema hei ze tabléieren an dann d'Glafwierdegkeet vun der Politik, vun där mer jo alleguer schwätzen, ze beweisen, doduerch datt mer eng Resolutioun tabléieren, déi eigentlech de Wee weist. Déi Leit, déi e Buergermeeschter oder Schäfferotsmandat unhuelen no de kommunale Wahlen, déi sollen op hire Sëtz an der Chamber verzichten, well dat ass jo dann logesch, dat ass eng Mandatstrennung, respektiv Leit, déi dann awer mat a Wahle ginn, e Recht wat se natierlech hunn, an e Chambermandat kréien an dat unhuelen, déi kënnen am Oktober dann op hir Gemengemandat verzichten. An dann hätte mer dat, wat mer alleguer de Leit ëmmer erëm versprach hunn, nämlech eng Trennung vun de Mandater. Dofir brauch et kee Gesetz. Dofir brauch et einfach politesch Glafwierdegkeet an de feste Wëllen, dat ëmzesetzen, wat, souwäit mir wëssen, all Parteien heibannen de Leit ëmmer erëm versprach hunn. Also loosse mer net driwwer schwätzen, loosse mer et maachen!